cosa hai tù oghje? Vengu à imparà chì un amicacciu hè mortu. Quandu pensu chì, mì, simana scorsa mi dicia, dai, ci varebbe ch'o chjamessi à Stefanu, dumandalli cum'ellu và, s'ellu vulia vene à beie un colpu cù mè. Hè cusì, amicu, hè a vita, chì voli fà? Vedi. Ci vulerebbe sempre à dì ciò chì tù pensi. Micca aspettà dumane o dopudumane, chì sinnò hè troppu tardi. Hai ragiò, hai ragiò, avà a chjamu. Vedi, o Ghjù, s'è tuttu u mondu facia cum'è tè, u mondu anderia assai, assai megliu. Allora, Francè, stammi à sente, spezia di, sì veramente un ch'ella ti fali una è chì tù entri per u sorti per chì tù sorti, chì tù. Vedi, avà u pesu. Eh bè, avete paura di mancà di zuccaru o chè? Avete intesu u duttore? Hè chì vengu di finisce u mo sport, vedi? È dopu u sport, appena chì sò da face plò, nò? U vostru sport. È allora averete ancu a fame, nò? Bè, sì, un pocu di chips, ùn dicu micca di nò, nè? Sè donc, postu chì no ci simu. Iè. Allora, datemi què. Ma sò miraculi, sò. Appuntu, l'hai turnata à veda à Jean-Marc? Jean-Marc quale? Aiò, le toc de Pezzò! Quellu chì faci neci d'interessassi à i fiori siccati chì tù faci. M'hà cumandatu una manella pè u so interru. Allez, va bè, toc de drago, tipu forte. Allora, ti sì fattu? Nò. Cumu nò? C'est un toc de Pezzò. C'était. Hè mortu. Ah. M'avia precumandatu a so manella. Era un bellu interru. Quoi? Toc d'interru. Il y avait Fanfan, il y avait Paul-André, il y avait Jeanne-Marie, elle était là aussi. Ah, la boîte est vide. Il reste plus qu'un bonbon. Si tu m'aimes, tu me le laisses. Laisser le dernier bonbon à quelqu'un, c'est une preuve d'amour, Rémi. Oui, mais si je te le laisse, que tu le prends et que tu le manges, c'est toi qui me le laisses pas. Alors ça veut dire que tu m'aimes pas. Ouais, d'accord, mais si je te le laisse parce que je t'aime et que tu le manges, du coup, c'est moi qui le mange pas et c'est que tu m'aimes pas. C'est vrai. Ouais. Tu sais quoi ? Quoi ? C'est bien l'amour. C'est bien, ouais. C'est bien. C'est bien con, ouais. O Ghjussè, ma micca à crede. Aghju appuntamenti cum'è l'anni. Era ora, alleluia! Mesi è mesi ch'ella mi face strazià questa. Bon, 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 mi aspetta. Tu peux monter dans ma chambre. Oh, ùn perde tempu, Lambrasca. Aspetta, aspetta. J'arrive. Mì, je t'attends. Oh, è calla, calla, calla. Mì, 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 torna, torna. Amène des pinceaux, j'ai la peinture. Chjappa di què è pigliati l'escaputtinu, vai. Po, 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 o Savè, o Savè. Oh, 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 chì tanti regimi, oh, chì tanti regimi, sò bè cusì, oh, mi piace sempre. Oh, ci hè chè da vede a moglie di un macellaru quand'ella mi guarda, tutti cusì, oh là là. Da chì tipu, nè? Eh? Allora. Mi verrete à pensà à un vitellone. Ah, tù hai sempre a parolla chì ci vole, nè? Allora, madame, au revoir sans adieu le long de vos rivages. Iè, o mà, ma ùn mi ne parlu più, chì a sò. Va bè, o bà. Va bè, ti basgiu, à dumane. Oh, ùn pò stà, eh? Cosa? Babbu, sempre à strazià à mamma. Strazià? Ghjè ella chì vole castrà, sì. Pitturisce limoni in tutti i muri di a casa, mamma ùn ne pò più. Ma babbu hè un artistu, hè in sta perioda limoni. Ma cumu ci vede tutti sti limoni, mamma hà i brusgiori di stomacu. Ma ùn sò micca limoni, sò figure di limoni. Allonga a so tinta cù u suchju di limoni. Ah, wow. Pò, hè un veru artistu. Tu dormais ? Non, non, je dormais pas, pas du tout. Qu'est-ce qu'elle était bien, cette pièce. Ah ouais, c'était bien, hein, les décors et les costumes, super, hein. Je suis rentrée dedans, je suis plus sortie, dis. J'adore les costumes, là, les robes de la fille, trop beau, hein. Ouais, mais enfin, elle est canon, hein. Ça veut dire ? Ah, rien, rien. On va se coucher ? Plus sommeil. Ouais, moi non plus. Un film qui commence. Ah ouais, il est bien celui-là. J'ai déjà vu. Ouais, Sharon Stone, 50 ans. Ta gueule. Sharon.